Wala silang paypay. Iniikot-ikot. Electric fan. Number 3. Alalay. Yo, si Catherine, ah. Oo, pa siya. Ay, suga na. Salamat pa sila, guys. Sige, sige, sige. Payag. Next, next, next. Ulitin nila. Bakit uulitin?